Morning ndine Jack. Nde kwapangika heist yoopsa kwambiri ku France. Ku museum yotchedwa Louvre Museum kone kuti amasungirako zinthu zodula kwambiri zapamwamba. Ma crown jewels, ma crown, ma diamonds, machani, mafumu akale aku France amasungidwa mmene ndi zinthu zodula kwambiri. Sono Sunday pa 19 October panatulukira galimoto iti chioneka ngati anthu okonza zinthu atavalavalanso zinthu za anthu ogwira ntchito. Anachena bwinobwino gears ya ma workmen. Afika 9:30 mamawa. Osatinso kuti usiku anthu kuchita kwaona anthu ogwira ntchito kumweko kwaona iyi pafika galimoto apo kuima chakuseri anali ndi chilada chachikulu kuyika chiladacho kuchikweza kufika pa window la mwamba kwambiri. Mwambamo floor yonena kuti ndi mmene muli ma crown jewels eni ma diamonds, ma sapphire, machani zomwe mafumu akale ankavala. Achina mkazi wake wa Napoleon, mafumu ambirimbiri aku France zomwe ankavala, ma necklace yake, machani, ma jewels zoti za miyala yodula kwambiri, chuma chambiri chili mmene. Apezeka kuti akwera pamwamba paja alisa kuona nkubola window nkulowa ndikunyamulamo katundu mmenemo. Within 4 minutes anyamula katundu wambiri, katundu eseyi uyu yakuoneka papa wa mafumu akale. Within 4 minutes atsika anyamula zinthuzo anayesera kuyikoleza galimotoyo akanika akwera nthuthumula apita. Anthu pena amazazindikira kuti anthu aja anabwera aja ndi anthu okuba. Atapita sakudziwa kuti ndi ndani mene anavalira palibe amene akudziwa kuti angachita identify bwanji. Ndi apapa akuyesayesa kuti adziwe kuti anthu andani atenga chuma chonena kuti France imanyadira. Nde akuwasakasaka komanso akunena kuti akapanda kuwapeza within 1 week akuopa kuti mwina sawapezanso ndipo chuma chonsecho chikhala choti chapita. Akukhulupirira kuti ndi zinthu zoti sangazigulitse chifukwa ma crown ngati amene uwagulitsira pati ukangoyesera kugwira. Ndi kuti mwina collector wina wake pena pake watuma kapena akamugulitsa munthu mwachinunu one ndi naiso sazitulutsa ndi collector yabe angozisunga olapo aziphwasula angochotsamo miyalayo payokha nkukayigulitsa. Sizikudziwika koma kwachitika heist yoti yatutumusa anthu kunati kuabera anthu dzuwa lilinga anthu kumaona ngati ndi ma workmen akuzakonza zina zake. Izo nde zikuchitika ku France ku Louvre Museum. Zikoma kwambiri.